L'enchanteresse de Thulé a ravi mon âme en son île, où meurt, d'un souffle exhalé, le regret de l'heure inutile. Je crois qu'on pleure autour de moi, prince dont la magique épée, par la main des femmes sans foi, se brisa, vierge d'épopée. C'est la fuite des étendards, le long de la mauvaise route, au cri des barbares hagards, traquant mon armée en déroute. Qu'importe, alors qu'au seuil des cieux, je pourrais conquérir la lance. Posez vos doigts lourds sur mes yeux, ô vous, les trois sœurs du silence. L'encens des jours s'est exhalé, pourquoi pleurer l'heure inutile? L'enchanteresse de Thulé a ravi mon âme en son île. Les rossignols chantant à délices, sous la lune d'or de l'été, tel, ô toi, fut mon âme de jadis. Tu vins cueillir mes lys d'espoir, belle, mes lys qui saignèrent dans ta main, quand se leva la lune nouvelle. Amour, sera-ce bientôt demain matin et ses chants de cloche, et les oiseaux croient du chemin. Pauvre, il neige dans les vallons proches. Ton front pâle sur tes genoux, que jonchent les débris de rose. Ô femmes d'automne, aimons-nous, avant le glas des temps moroses. Ah, des gestes doux de tes doigts, pour calmer l'ennui qui me hante. Je rêve à mes yeux les rois, et toi, lève les yeux et chante. Verse-moi des dolents refrains de ces anciennes cantilènes, où, casqués d'or, les souverains mouraient au pied des châtelaines. Et tandis que ta voix d'enfant, ressuscitant les épopées, sonnera comme un olifant dans la danse âpre des épées, je penserai vouloir mourir parmi les roses de ta robe, trop lâche pour reconquérir le royaume qu'on me dérobe. Folle, que tout l'automne dort en tes yeux, et ta voix, là, se lamente monotone comme le vent lent dans les bois. Tes cheveux sont couleur des feuilles, ils vont mourir, et tes mains semblent flétrir, que tu le veuilles ou non, les fleurs des lendemains. Aussi tes mèches pour le rêve, lamentable de tes yeux, et ta voix qui fut la voix d'Ève, pleurant les aubes d'anciens cieux, et surtout pour ta chevelure, qui fut mon léger linceul, et tes mains à douce brûlure, lors des baisers de seul à seul. Mais tu ne sus charmer mon âme,
dont le sauveur est merci, car elle est de souffle et de flamme, et pure de l'impire souci. Mais voici, fait à la mon glaive, de nouveau sous le soleil, et ces nuits d'amour sont le rêve, n'est-ce pas, de mauvais sommeil. Je vais vers des pays où tonne le combat des demi-dieux. Ah, folle, folle, tout l'automne, ne dormait-il pas en tes yeux? Au temps de la mort des marjolaines, alors que bourdonne ton léger oreille, tu me fais, les soirs, songer tes aïeules les châtelaines. Tes doigts sont fluets comme les leurs, qui dévidaient les fuseaux fragiles. Que files-tu, sœur, en ces vigiles, où tu chantes d'heures et de malheur? Serait-ce des linceuls pour tes rêves d'amour, mort en la saison des pleurs, d'avoir vu mourir toutes les fleurs qui parfumèrent les heures brèves? Oh, le geste fatal de tes mains, pâles, quand je parle de ces choses, de tes mains qui bénirent les roses en nos jours d'amour sans lendemain. C'est le vent d'automne dans l'allée. Sœur, écoute, et la chute sur l'eau des feuilles du saule et du bouleau, c'est le givre dans la vallée. Dis-nous, il est l'heure, tes cheveux, plus blonds que le chanvre que tu files. L'ombre se tend de nos mains débiles et propice au murmure des vœux. Et viens, pareil à ces châtelaines, dolentes à qui tu fais songer, dans le silence où meurt ton léger rouet. Ô ma sœur des marjolaines. Viens, très douce, rêver aux heures où nous effeuillâmes les lys au clair de la lune. Tu pleures? Je fus la fille du roi Dys, mon amant, et je sais à peine ce que nous nous dîmes jadis. N'es-tu pas la petite reine qui s'en venait, chantant tout bas, mirer ses yeux en la fontaine? Si léger devait choir mes pas sur le givre des nuits d'automne, que tu ne les entendis pas. Hélas, mais sa voix monotone était la tienne, et ses chers yeux avaient ton regard qui s'étonne. Dis, par une loi des dieux, la cité n'est plus sur la dune, et je vais vers de nouveaux cieux. Pourtant je sais que j'aimais une qui parle ainsi de malheur, en lançant des lys à la lune. Ô toi qui te souviens, ces pleurs sont le signe en effet de celle qui survit à la mort des fleurs. Je savais bien que tu fus elle, avec ta peur des lendemains, cet air mortel qui m'ensorcelle, et les gestes là de tes mains.
Tu vins vers moi par les vallées, où s'effeuillaient les azalées, aux sœurs des heures en allées. Ta toison était de couleur rousse, et ta bouche de douleur, pareille à la mort d'une fleur. Tes yeux semblaient des cieux d'automne, où le dernier orage tonne, mélancolique et monotone. Ta voix chantant la mort d'un roi, puis toute la femme pour moi, folle alors en quête de foi. Et ces lèvres d'enfant mauvaise, que seul le sang d'amour apaise, quand elle dit qu'il faut qu'on taise. Ah, rien, qui donc amour est mort, sur notre seuil de Malabar, où sourit le masque du sort. Je me souviens quand les vallées tombaient les fleurs des azalées, au cours des heures en allée. Ce fut en un soir où les chansons des amants liés par leurs mains lasses mouraient aux dames pâles qui passent au clair de la lune des moissons. Long penché au bord des lourds calices, des lys, fleurs des reines et des rois, tu faisais le signe de la croix, comme une qui renonce aux délices. Chevelure épars, souvent léger, tu paraissais sainte de lumière, contre l'ombre de la nuit première et les feuilles du prochain verger. L'eau tintait tristement dans les vasques quand guirlandaient des danses d'amour et de satyres faisant des tours où rire à jamais muet des masques. Là, puisant dans tes chétives mains cette eau par laquelle tu fus sainte, tu baptisas les fleurs de l'enceinte où dormait l'âme des lendemains. Fus-tu le remords ou la mémoire, aux passantes aux yeux pleins de passé? Maintenant l'eau stagne dans le fossé, les lys sont morts avec la gloire. De ce soir où les lentes chansons des amants liés par leurs mains lasses mouraient aux dames pâles qui passent au clair de la lune des moissons. Une nuit, sous la terrible lune qui saignait parmi les brumes roses, tu parlais aux cerfs de tristes choses, comme une enfant prise de rancune. Au loin les appels des mauvais hommes nous montaient des vergers de la plaine, où les arbres tordus par ta haine tendaient, fruits du mal amour, leurs pommes. Tu n'entendis pas le bruit des roues rapportant vers les petits villages la récolte des moissonneurs sages qui peinent le temps où tu te joues. Tu cueillais les pavots de la route pour en festonner, plein tes mains molles, notre maison l'on voit les folles, mendier sur du deuil et du doute. Comme devant une étrange auberge, tu fis, vocatrice de désastre, le signe qui flétrit les bons astres dans le jardin d'azur de la Vierge. Puis effeuillant au seuil de la porte les fleurs de l'ombre l'une après l'une, tu chantas quelque chose à la lune, quelque chose dont mon âme est morte.
narcisses et chrysanthèmes, de ces crépuscules d'automne, où nos voix reprenaient les thèmes ton triste divan monotone. Des enfants dansaient sur la route qui mène vers la lande noire, où hurla jadis la déroute sous la lune des rois sans gloire. Nous chantions des chants des vieux âges, en allant tous deux vers la ville, toi si grave avec tes yeux sages, et moi dont l'âme fut si vile. Le jour tombait au son des cloches, dans l'eau lente de la rivière, qui charriait vers des mers proches la flotte à la noire bannière. Nous fûmes trop fous pour comprendre les présages du crépuscule. Voici l'ombre où l'on croit entendre les sanglots d'un Dieu qui recule. La flotte a fui vers d'autres astres, les enfants sont morts sur la route, et les fleurs, au vent des désastres, ne sont qu'un souvenir de doute. Sais-tu le chemin de la ville, toi si grave avec tes yeux sages? Ah, mon âme qui fut trop vile, la peur des chansons des vieux âges. Nous avons quitté ce soir la grande ville, où nous marchions seuls, les yeux dans les yeux. Entends-tu là-bas, comme des adieux, les cloches des morts sonner la vigile? Le soleil n'est plus, ô sœur puérile, mais n'ayons pas peur de l'ombre en les cieux. Nous saurons trouver, après les aïeux, la bonne maison d'accueil et d'asile. Celle de ta croix où Dieu promet l'or, la myrrhe et l'encens et tout son trésor, aux pauvres amants frappant à sa porte. Prie un peu pourtant pour le péché d'hier, et donne la main si faible et si forte. Voici venir l'heure où l'on voit moins clair. Je ne sais plus par quelle contrée, d'étoiles et de roses de lune, je t'ai perdu en cette vesprée où nos voix se turent l'une après l'une. Au loin, c'est comme un murmure d'ondes coulant vers une mer inconnue. Nos yeux suivaient le rêve des mondes, et notre âme attendait la venue du Christ ou de la Vierge Marie, dans les roses de lune et les étoiles. Au loin, le vent, comme un Dieu qui prie, souffle vers la mer l'essor des voiles. Nos mains cherchaient l'ancienne caresse, et nos lèvres la vieille parole, mais nos gestes étaient de détresse, et nos mots tels un oiseau qui s'envole. Au loin, comme des oublis, les feuilles voguent vers la mer où dort l'automne. Ces yeux, ces lèvres que tu cueilles, Dieu d'hiver dont le soleil s'étonne, refleuriront-ils comme les roses et les étoiles que nous aimâmes? Au loin, l'air est plein de voix moroses, et la mer chante la mort des âmes.
dans un pays de fleurs, triste comme tes yeux, ô bonne, j'ai tressé pour toi la couronne mystique de cette douleur. Si l'amarante et l'anémone, le souci, la rose et l'iris, avec l'asphodèle et le lys, des journées d'or de l'automne, mon âme qui se sent mourir, comme la lune en leur corolle, ne sait plus le sens des paroles dont tu voulus l'attendrir. Aux eaux oublieuses du fleuve qui coule vers la mer sans eau, il faudra, le voudrais-je ou non, qu'un soir d'effroi je m'abreuve. Voici ces fleurs des anciens cieux, j'en vais cueillir d'autres, ô bonne, dans des pays d'ombre où l'automne est triste comme tes yeux. Mon âme, en une rose, est morte de douleur. C'est l'histoire morose du rêve et de la fleur. Je n'irai pas la dire sur les routes du roi. Je crois, dames et messires, que vous riez de moi. Aussi le vent d'automne sur mon âme et les fleurs. Et pourtant je m'étonne de tout ce ciel en pleurs. Ô rose de mon rêve, fleuriras-tu jamais? Naîtras-tu de sa sève? Amour, au futur mai. Des fleurs du soir plein tes mains, tous les cieux dans tes yeux, et l'espoir d'un lendemain dans les yeux et les cieux. Tu vins par la plaine jaune, dans ce froid mois d'automne, ô la donneuse d'aumône, dont le pauvre s'étonne. Chantons de vieilles chansons pour l'amour du passé, et tels des enfants lançons tes fleurs aux jours lassés. On dit que sur la montagne tombe déjà la neige, mais qu'importe qui regagne, l'âtre où le feu s'abrège. Ce sera bientôt pour nous, baiser et bon sommeil, mienne et dans nos bras jaloux, l'oubli du vieux soleil. Ô paix de ce pays d'ici, où jadis nous nous aimâmes, par nos corps et par nos âmes, ô paix de ce pays d'ici. Le crépuscule dans les arbres, dont tous les oiseaux sont fous, de s'être aimés comme nous, le crépuscule dans les arbres, et ce fleuve sous la forêt, où, sœur folle des automnes, tu cueillais les anémones. Et ce fleuve sous la forêt. Sais-tu ce que nous dit le fleuve qui pleurait dans les roseaux, soupir des vents et des eaux? Sais-tu ce que nous dit le fleuve? Il nous dit: gagnez
quitter la forêt. Au carrefour des doutes, on ne connaît plus les routes. Il nous dit, craignez la forêt. Et nous n'avons pas peur des arbres, lourds du tumulte des vols et des chants des rossignols. Mais nous n'avons pas peur des arbres. Ô paix de ce pays d'ici, la voix des eaux est mensonge, et tu ne peux être un songe, ô paix de ce pays d'ici. Des lauriers, des lilas et des lys, pour ma sœur des oiseaux, qui pleurent les jours de jadis au bord des eaux. Le fleuve se hale sous le vent, vite comme un oubli, vers la mer de la mort, avant l'effort faibli. Ô sœur, où sont les oiseaux pépiant tes doigts lorsque tu soufflais au roseau l'âme des bois? Ce vent venu du pays des fous rebrousse au loin leur vol. Ma sœur va prier à genoux les rossignols. Oublie un peu que tout a été tel un rêve en sommeil. Les fleurs, les oiseaux d'été et le soleil. Des nénuphars blancs et des iris pour ma sœur des oiseaux, et pleurons les jours de jadis au bord des eaux. Ô madame des pavots, si pâle en ta robe d'automne, pourquoi pleurer les renouveaux, morts en ce fleuve monotone? Tes rêves, au grêlant des eaux, voguent vers des mers moroses, par où volèrent les oiseaux, au pays des fleurs toujours roses. Le chemin connu de nos pas se perd sous la nouvelle lune. Madame, ne sais-tu pas quel désir d'oubli m'importune? Soyons les amants du sommeil, au vent qui souffle sur les feuilles. Oublions le nom du soleil, sous les pavots que tu cueilles. Élise, Liliane, Gertrude, Viviane et sœur Isabelle, chacune sous la lune, chantant lune après lune, si belle, si belle. Des iris et des lys, sous les volubilis du jardin des pleurs, aux parfums firent peur à mon si faible cœur. Oh les fleurs, les fleurs. Folie ouvre les portes de ce jardin de morte à la saison qui sonne. C'est les cloches, chantant au vallon proche. L'automne, l'automne. Élise, les iris, Liliane, Lilys, aux femmes, aux fleurs. Quel fut donc mon chagrin dans cet ancien jardin des pleurs,
de mes pleurs. Ô passante, faites le signe du pardon et de l'infortune sur l'âme qui meurt comme un cygne blessé par l'archer de la lune. Un chien noir aboie à la lune, au fond de la forêt du cygne, où tes 7 sœurs de l'infortune cueillent des fleurs et font un signe. Quel fut donc le sens de ce signe qui flétrit de son infortune les fleurs chastes comme le cygne dont l'essor saigne sous la lune? Oh, les passantes de la lune, lancez un anneau d'or au cygne et partez, sœurs de l'infortune, vers les amants qui vous font signe. Au bord de la lointaine grève, où nous conduisit la chimère, puisez dans la coupe du rêve, ô mes frères, cette onde amère. Dans l'azur du soir, les sirènes, nous chanterons, surnaturel, l'histoire des rois et des reines qui moururent d'amour pour elles. Oubliez le casque et l'épée, dont la cime la lame en flamme, tonnerre dans maintes épopées. Vainement pour l'or et la femme. C'est ici le pays du rêve. Abreuvez-vous de rondes amères, ô frères, au bord de la grève, où nous conduisit la chimère. Au son des tambours et des cymbales, ils s'en venaient par les routes roses, chantant et lançant l'air des balles, qu'ils rattrapaient, experts à ces choses, dans des coups. Ils allaient aux fêtes où l'on couronne les fous de rose. Par la bride, ils menaient des bêtes, hausses de pourpre, avec des plumes énormes qui tremblaient sur leurs têtes. Puis dans l'azur matinal des brumes, filèrent des chars d'or où les belles sonnaient les grelots de leurs costumes. Dans la venelle, des ribambelles d'enfants dansaient devant la parade, à leurs poings tremblaient des colombelles. Or, quand tu passais la mascarade, je rêvais d'aller mimer l'amour, comme eux, sur les tréteaux et l'estrade. Et depuis les chansons de ce jour, mon âme y prise de toute fête guette au bord des chemins le retour des baladins et des femmes peintes. Je suis né dans une ville d'or, dont au crépuscule tour et dôme
reflètent leur irréel décor dans des mers qui baignent des royaumes. Il y passe sous des étendards, des rois fous d'avoir suivi la lune jusqu'à la pâle île des brouillards. Et du port l'on voit, lune après lune, fuir, ouvrant la voile au vent lointain, des galères d'or aux hautes poupes, où des reines lourdes de butin boivent le sang du soir dans des coupes. La ville est maudite de celui dont le temple est désert sur la place, depuis que ses prêtres blancs fuient sous les pierres de la populace. Et des monts où les gardiens des tours hérissent leurs armes vers les astres. Un soudain tonnerre de tambour tombe, tremblant au futur désastre, qui feront hurler d'horreur les rois, blottis comme des gueux sous les porches, et siffler le feu jusqu'au beffroi, sonnant l'heure des porteurs de torches. Mon royaume est plein de cavalcades, caracolant vers des plaines d'or, aux fanfares magiques d'un corps qui décèlera les embuscades. Vers l'Occident surgissent, vermeils, les pinacles de la cité sainte, où 10 000 étendards sur l'enceinte s'emporprèrent du son des soleils. Tout tonneront avec les cymbales et tympanons des barbares noirs, signal de la bataille des soirs qui cabrera les pâles cavales. Les haches heurteront de l'estoc, les casques incrustés d'escarboucles, d'où s'écrouleront, rouges, les boucles des païens rebroussés sous le choc. Et leur prince, sonnant les alarmes, s'échouera dans les flaques de sang, aux foudres du corps retentissant, par-dessus le vacarme des armes. Je tordrai dans mon poing les cheveux des folles qui pleurent sous les tentes, la dureté des hordes chantantes dont elles assouvissaient les vœux. Que l'on danse d'amour devant l'arche qui nous mène au rire des clairons, vers la rive d'où nous puiserons l'oubli de la lutte et de la marche. Je vous livre tout l'or du trésor, vous de la croisade des rêves, et les gemmes frivoles des grèves, d'où la tarasque prend son essor. Car seul dans le temple du silence, où m'aura la voix de vos adieux, je veux ravir, comparable aux dieux, la coupe, la couronne et la lance. L'étendard que mon bras de rebelle déroula sur les terres du rêve tremble autour du palais de la belle pour que son peuple en rit. Et le glaive que trempa dans le sang des chimères quelque héros aïeul de ma race s'est brisé dans mes mains éphémères contre l'ange à la rouge cuirasse. Prince de si triste renommée, me voici revenu des désastres, sur la route où jadis mon armée chevauchait en chantant vers les astres. Nul, hélas, en guirlande de roses,
cette lance où miroite la lune. Ah, les jours de retour sont moroses, au maudit de la mâle fortune. La douce diseuse d'aventure, qui pleura sur le seuil de sa porte, quand je lus dans l'occulte écriture, je sais par les signes qu'elle est morte. Et mon âme qui d'amour tressaille, revole vers la terre du rêve, où vaincu dans l'ultime bataille, je perdis l'étendard et le glaive. Je suis ce roi des anciens temps, dans la cité d'or sous la mer, au choc sourd des cloches de fer qui sonnèrent trop de printemps. Je crois savoir des noms de reines, défuntes depuis tant d'années, où mon âme et des fleurs fanées semblent tomber des nuits sereines. Les vaisseaux lourds de mon trésor ont tous sombré je ne sais où, et désormais je suis le fou qui cherche sur les flots son or. Pourquoi vouloir la vieille gloire sous les noirs étendards des villes, où tant de barbares serviles hurlaient aux astres ma victoire? Avec la lune sur mes yeux, calme et l'épée à la main, j'attends luire le lendemain qui tracera mon signe aux cieux. Pourtant l'espoir de la conquête me gonfle le cœur de ces rages. Ai-je entendu, vainqueur des âges, des trompettes dans la tempête? D'où sont les cloches de fer qui sonnèrent trop de printemps? Je suis ce roi des anciens temps, dont la cité dort sous la mer. Je suis mort au bord de la grève d'un pays dont je fus roi. Las, moi, qu'ai-je trompé le rêve des blancs guerriers de la foi? Leurs trompettes d'or dans l'automne tonnent, et leurs cris de deuil vibrent dans le vent monotone qui souffle sur mon cercueil. Dans ma main se rouille l'épée qui flamba sur mes combats, quand les chantres de l'épopée suivaient l'éclair de mes pas. Tout est fini. La renommée ne sacrera plus ce front des fraîches palmes d'Idumée qui sauvent de tout affront. Et les vierges qui par les routes se mettent sous mon char d'hélice, je crois qu'elles vont s'enfuir toutes, riant des jours de jadis. Pourquoi pleurer les infidèles en mon éternel sommeil? Je sais que quand les hirondelles voleront vers le soleil, tu viendras, ô reine du rêve, de l'hiver des mers du Nord, ravir mon âme vers la grève, où tout souvenir s'endort.
rose trop rouge de mon désir, je vous effeuille au bord de cette onde, où venez se mirer le plaisir, sous son masque usé comme le monde. Du bleu des monts naît le matin, sans bateau dont la poupe se bombe, se laisse voguer, lourd de butin, vers la mer où le soleil succombe. Mon âme amante des nénuphars voit passer devant elle la flotte, brave de clairons et d'étendards, sans ouïr l'appel du roi pilote. C'est demain le réveil en la mer, pour ceux-là qui descendent le fleuve. Écoute les cloches de l'hiver, qui sonnent pour les autres l'épreuve. Ils prient à genoux parmi les fleurs, roses trop rouges que tu tortures, nénuphars où pleurent tes douleurs, pour tous les fous de ces aventures. La nuit douce et tes souvenirs-là, pose ses pas d'oubli sur la grève, dors au pays des fleurs et des glas, et rêve que la vie est un rêve. La porte de la triste maison, où s'abrita le rêve des ans, s'éclose au neige de la saison, dont frissonnent les nouveaux enfants. La route ne connaît plus les rois, qui passaient dans des bruits de tambour, et les prêtres droits sous leurs ors froids, et les bouffons et les troubadours. Vainement les pauvres impotents, leurs pieds sur le seuil, chantent en chœur d'importunes chansons du vieux temps, sous l'eau qui saigne comme un cœur. Celle et celui qui leur donnait l'or sont morts d'avoir eu peur de l'hiver. Dans la maison l'horloge encore marque, sans le savoir, l'heure d'hier. Le jardin se perd vers les confins de la forêt interdite au jour, qui hérisse en menace ses pins autour des trois croix du carrefour. Et contre le crépuscule roux, l'on voit fuir sous les corbeaux du sort, comme une horde noire de loups, les vengeurs qui hurlent à la mort. Le lierre noir et la rose églantine défendent les portes du jardin, où le soir d'un printemps qui s'obstine est tout d'azur et d'incarnade. Dehors s'éplorent les folles fontaines qui virent mi-mort d'amour l'enfant, venu par les routes incertaines vers ce seuil du rêve triomphant. N'ayant connu ni la magique épée que ne rouille pas le sang des fleurs, ni la parole de l'épopée par laquelle s'enfuit l'heure en pleurs, il s'agenouilla, très las, dans la poudre de la route ouverte à tous les pas, où les chars font le bruit de la foudre, et leur sonnaille celui d'un glas. Quelle flûte se dit, dans les roses, la victoire du soir sur celui qui crut servir l'esprit et les choses du lendemain et de l'aujourd'hui. Ô pâle enfant désireux des corolles, close longtemps est la porte d'or, que seul décèlent les paroles de ceux qui veulent le vrai trésor. Laisse-toi donc dormir hors de l'enceinte, où chante le dernier rossignol. Sache croire que l'attente est sainte,
et donne à tes seuls rêves leur vol. Peut-être enfin les portes de flamme s'ouvriront-elles à ton appel, sous l'aube où les fleurs, ayant une âme, en feront sauter le triple sel. Mon âme étant malade s'endort, sœur, au son de ta chanson nocturne. Un lys noir a fleuri dans l'urne, le roi de ce pays est mort. De lointains luttes scandent tes paroles, que je ne comprends plus, ô ma sœur. Semez mes mains avec douceur des étoiles et des corolles. Oh, du silence pour écouter ce que soufflent les anges funèbres. Drapeau du roi dans les ténèbres, l'heure des fous vient de teinter. Des vols d'aigle tonnent sur ma tête, dont s'ensanglantèrent les regards. Ô mort, ouvre tes yeux hagards dans la tempête, à la conquête. Mes rêves noirs ont pris leur essor vers une ville à la tour penchée. Voici passer le chevauché des princes sous la lune d'or. Oh, tes baisers, ma sœur, sur mes lèvres, et tes mains sur mes yeux où je meurs. D'où hurleront toutes les peurs dans le rouge palais des fièvres. Plus de lune, mon âme s'endort, tant folle à cette heure taciturne. Un lys noir a fleuri dans l'urne. Le roi de ce pays est mort. Les 7 fontaines sont taries, qui jaillissaient dans la grande place de la ville où la populace accourait à rire aux féeries. Sur le palais dont les 100 porches ne s'ouvriront plus à l'attente, tombe la nuit épouvantante, lourdement, sans bruit ni torche. La danse est dansée aux terrasses, où ne vibreront plus de cordes. Le conquérant, avec ses hordes, a passé, fuyant ses traces. Seule parmi les fleurs fanées, celle qui survit à la vie, file en chantant à voix ravie le lin rouge des années. Là-bas, la route des désastres monte vers la montagne sombre, où la fileuse entend, dans l'ombre, donner à la chute des astres. Rouge en la cathèdre royale, parmi les trompettes de fer, elle impose en reine d'enfer ses lois la gente déloyale.
D'un bandeau de pourpre à clous d'or s'écroule l'azur de ses boucles jusqu'à ses doigts lourds d'escarboucles qui serrent la clé du trésor. Sur sa cimarre à large barre rayonne au soleil des ors froids le féroce blason des rois qui massacrèrent les barbares. Dans la salle des étendards, ces soirs d'affolante épouvante, sur les routes il pleut et vente, au gibet dansent les pendards. Une trompette sonne et tonne au haut de la tour du manoir, et l'on entend au fond du noir les pas du beau roc et les tonnes. Socoyant, le fou de la cour, dont teinte en tremblant la marotte, chante de sa voix qui chevrotte un ancien violet d'amour. Sur la couche lourde cortine que froisse son singe badin, la reine étrangle un baladin de ses étreintes serpentines. Dans l'ombre des couloirs couverts, d'où jaillit un éclair de bague, siffle, hors des fourreaux, les dagues, des pages pervers aux yeux verts. Les flambeaux des pilastres ont mis feu sous le vent des pas, aux plis frissonnants des lampades, fleuris d'or comme les vieux astres. C'est la révolte, les bûchers, en la nuit de la décadence, où le peuple aux yeux jaunes danse autour du tocsin des clochers, et du haut d'une hallebarde où s'enroule un obscène écrit, la tête de la reine rit au crachat sanglant de sa garde. Rit, car en le secret trésor, on à jamais sacré les flammes, sous la cendre des oriflammes, resplendit sa couronne d'or.